dawai khan khai thaise, hoile bi aram pa nai. 2020, etia dui bar jabo napare. Eneka hoina, etia moina bi mori ase. Acha, etu dikhi ase apuni khan, etu tai la spinal cord ase na? Ena hoina etu tumor eman dangor phuli kena ase, sabi. To 2024 to operation kurishe kurishe, hoile bi aro same eneka ulai jaise. To etu to ene normal ase, apuni khan dikhi ase, tai la spinal cord. Hoile etu tumor ase main tu na. Etu ase. Hi, Shiva. Hi, Kobi. Etu tai duijon la bacha middle wala. Aro dangor wala tu school jai kena ase koise, etu middle wala. Aro etu sabse choto wala. Etu 4 months old hoi kena ase koise. Baby. Aya, morom bi lage na. Hi, kuribi. Hi. Hi, sathi khan. Sob bhal ase na? Acha. Apuni khan la morom, Isor laga morom, sob loi kena aro aji boni la osor te ahishe. To boni eman dukh pai kena bohi ase. Asol to duijon kotha kura to ek dui hapta hoi jaise. Hoile bi time hi milibo napari kena na. Eneka hoi jaise. To finally aji boni la osor te punchise. Etu boni la mota ase. Etu boni ase. Apna naam ki ase? Pamchang. Pemchang. Pamchang. Pamchang. Aro boni la naam? Pongnyu. Pongnyu. Pongnyu na? To tai jun tu Konyak manu ase. Aro bacha khan to nai. Bacha khan to bahar te kheli ase koise. Tinta bacha ase koise na? Ekjon to 3 mohina, 4 mohina ase. Ekjon tu 4 mohina. Mane etu bishi bacha ase tu na. Moi bi dekha nai, ene bacha khan tu bahar te ase koise, to etu hunise. To main problem ki hoise etu boni kobo. Hoile bi moi ene olop shortcut para apuni khan ke koi dibo ki boni to spinal cord te na, backbone te tumor hoi kena ase. Bishi problem te bohi ase. Aro koa nishina brother bi ene hajira kuri kena ghor chola manu ase. To bishi deri hoise tai jun laga bimar etu la story to hoise koile na. To tai jun la hat te kiman thakise, olop solop thaka bi sob boni la treatment loi kena etia to ekdum financially weak hoi kena bohi ase. Moi laga story continue nakura age te boni para olop koi dibi, apuni la ketia bimar start hoise, kenika hoise, aro etia doctor ki koi ase na, olop koi dibi. Moi sabse age te Isor ke thanks di ase. Aro moi khan la dukh buji kena ase, aro yate punchise, bishi thanks ase. Moi khan, hoi, moi ba dukh pa manu bishi dikhi moi. Etu karne moi toh ene nakobo niki, eneka he bohi kena dawai khan khai thaise, hoile bi aram pa nai. 2023 te theng duita muri kena, etu time te bi operation kurise, same eneka. Aro 25 phale ba olop olop bikhai na, aro etia 26 bi punchi jaise. Etu ba moi toh bishi norom hoi kena, kau toh biya hoi kena MRI lobole dise, loise etu, aro bi same tumor bishi dangor hoi kena ase. 10 din bithor te poisa khan jama kuri kena ahibi. Operation la chance ulai jaise, upai nai. Sir, dawai khan Mane 10 din te operation kuribole ahi jabi koise. 10 din bithor te poisa khan thakise koile ro, etu time te khande manu mili kena poisa collect kuri kena, jama kuri kena ahi jabi. Eneka to koa ro, etia dui bar jabo napare. Eneka hoina, etia moina bi muri ase. Etu time te ba tai 10 din he dise, tumor bi bishi dangor hoise koise. Hoile bi upai nai, ki kuribo, bikhaile bi mota ama poisa bisarile bi napai. 2024 te operation kura bi eneka 2 lakhs upor te phelai kena tai mota bachi mangise, aro tai kam kura manu khan ba loise. Etu khan bi etia tak dera khotom hoa nai. Tai la ama baba bi nai. Moi jun ekla, aro bacha ro tinta, eman chutu chutu. Ena kurina moi la side te bi ama baba eman puri pura hoi kena ase bosti te. Aro tai ke dangor kuri dia ama baba tai jun bi kheti kura manu ase. Eku kuribo napare moi khan. Etu karne bhabna kuri kuri kena ek bar bimar hoina murile ro kun hoi, hoile bi etu cancer hoi jaise, ki ki ase, eneka chaile ro aro kineka kuribo na, na bi bhabna. Eta ekdam napare kena muk tak bi punchi jaba, etu case khan ki ki etu la program ba ro. Upai nathaka ba sir ke eneka call kuri kuri na mata nisna ahi na punchi jaise. Etu ba etia bi tai ke log kura piche te bishi deri hoise. Tai ke tai usor te jaile aro kineka kobo na jane. MRI loi kena ahibi kobo na. Tai paribo na, tate naparibo na. Etu khan bi eku huta huti bi nai etia tak. Tai usor te ja piche te bishi deri hoi kena duibar jabo napare kena he bohi ase. Chalo. Upai na thaka ba. Thank you so much. To apun khan huni loise, buni kinika dukh pai kena ase, kinika bemar hoi kena ase na. Tai thing bi muri jaise koise, mane yate spinal cord pra tumor hoi ja pra berabo bi napare kena. Etia to olop solop aste pra berabole to pare ase koise, hoile bi olop deri khara kurise koile to etu bi napara hoi jaise koise na. Khara kurile bi bikhai, khamabole bi napare, bohi na deri kurile bi napare, din rat enika ase. To koa nishina, moi to khali tai khan pra dukh pai ase koi kena moi ke phone kuro to apun khan logote aha hi ase. Moi to eku tai khan ke dibole nai. Hoile bi apun khan to moi hodai koi thake de etu kotha to na. Moi enika dukh pa manu khan apun khan laga samne te andia time te apun khan kitia bi back nokore. Nijor laga ama baba, nijor laga buni, nijor laga dada bhai nishina enika apun khan pra hi main, apun khan pra hi main kuri loi kena enika bemar manu khan ke sai dia tu bishi khushi pai moi na. Ketiaba to biya biya comments huni kena bi, "Chalo, etu kam chari dibo," enika bi bhabi jai de, ki misa kobo. Hoile bi enika apun khan la support, apun khan pra enika support kuri dia pra, "Chalo," koa manu to koi thakibo na. Enika koi kena moi bi mon dangor kuri kena enika bemar manu khan, dukh pa manu khan ke apun khan laga nam loi kena moi enika video banai thaki. Aro apun khan to ketia bi moi ke sorom nakhele. To koa nishina aji bi enika moi first te apun khan ke dikhai dise, tai tumor ulai kena dikha to. Etu ase tai laga MRI na. Etu ase. To tai tumor dikha to moi to close up loi kena apun khan ke dikhai dise first para. To etu tu 10 din dise koise doctor para. 10 din majo te poisa ready kuri kena ahi kena operation kuribi. Nohoile koile tu bishi dangor hoi jabo, nohoile bi biya hoi jabo enika la type te na. To aji video banai ase, moi account number tu, GPay number tu niche te di kena ase, aro scanner tu upor te di kena ase. GPay te, morom para GPay te nohoi kena scanner te pathai dibi. Kile ajikali tu GPay te pathaise koile tu 20 times hi limited ase na ek din te. To scanner te hoise koile tu etu business account ase, etu unlimited ase. Etu karne upor te scanner te pathai dibi koi kena apun khan ke request kuri ase. Aro apun khan laga blessing, apun khan para kinika morom kuribo buni ke, etu poisa loi kena moi tai khan ke dibo. Aro buni kita treatment jabole ase, etu bi apun khan ke janai dibo koi kena etu bi janai di ase. To kotha kiman kiman kuri thakile bi, kiman kiman koi thakile bi, bimar tu etu hi ase, upai nai dusra tu na. To buni iman dukh kuri kena, tinta bacha laga ama, ekta tu 4 mohina ase koise. Enaka hoi kena ama enika bisna te bohi jaise koile tu etu tu nahobo tu na nai. Aro brother para hajira mari kena, hajira kuri kena family pala bi maiki enika chori kena jabo napare. To brother bi kam te bi najai kena enika bohi jaise. Etu karne apun khan laga blessing, apun khan laga financial help, apun khan laga prarthana, tai duijon bishi lagi ase koi kena etu apun khan ke janai di ase. Aro moi jani ase apun khan tu ki ki hoile bi help kuri dibo. Moi khan kinika enika moi video bana time te eki logote mili kena dusra manu kiman laga family bachai kena aise na. Aji tai duijon la family apun khan laga samne te rakhi di ase. Apun khan to tai duijon ke bi morom kuri dibo koi kena moi dangor biswas rakhi kena apun khan la osor te ahi ase. To koa nishina apun khan para prarthana kuri kena 100 hobi, 200 hobi, 50 hobi, kiman hobi, itu poisa para boni para dawai kini kena khaile kile bhal nohobo na. Etu karne apun khan la blessing rukhi ase koi kena apun khan ke janai di ase. Aji moi la video tu ete para end kuri lobo. Morom para like, share aru subscribe kuri dibi. Aru moi laga next video te log hobo de. Bye bye.